Pessoal pessoal bu boi MB papa di bola riba rua pessoal npasa so pa ndexa nhos sabi ma infelizmenti es anu bu boi MB ka ta podi sta na noiti branka stand up comedy por causa di alguns motivu es anu nfazedu alguns konviti pa alguns festa e un di kes konviti foi noiti branka nton u ke ki kontisi Ki pesoal ki sta na frenti di kel organizason li pidi-m pa N atua na kel palku la di grasa. Inda pur sima, N ten ki ta fika sô seti minutu riba kel palku la, sabendu ki otu algen ki ta atua na kel palku la ta pagadu pamodi E fla ma e ka konxe-m i ma mi N ka konxedu i ma kes lotu konxedu, ma kes lotu ô ma ten más fama ô ke, istu nen sei xplikar. Mas apenas N sta dexa alguns argen sabe ma kaza ta fazedu di kaboku, dipos nu ta faze paredi, dipos nu ta ben faze otus koza, dipos nu ta faze tetu. Ningen ka ta kumesa faze kaza di tetu pa kaboku no. Enton bo ki sta la na topu, ruspeta kel ki sta li di baxu, ka bu minspeza kel ki sta li di baxu pamodi e ka konxedu o e ka ten publiku. E bo ki sta la di riba, bu sta la di riba pamodi bu djudadu subi i pamodi bu dadu mo pa bu subi, bu ka subi bo so. Enton, N ten so di fla Papá di Bola ka ta pode sta na kel palku la pamodi N ka ruspetadu, N ka dadu nha valor. É ka kiston di dinheru no, pesoal. Dinheru Papá di Bola ten. Papá di Bola, sima nhos sabe, Lava Jato riba rua nu ta trabadja tudu dia, nu ta fai dinheru tudu dia. É kiston ki pesoal ka sabe fala ku algen i kel pesoal ki sta na frenti ka ta ruspeita algen. Enton, sima N fla nhos, Papa di Bola ka ta para, nu ta kontinua ta faze vídiu ki 2025 nu ta leba más vídiu, nu ta leba más alegria. Ti txiga na bo ki mi ku nhas ekipa nu ka ta para. Ami N ta konsidera ma mi é un umorista profisa. N sabe ma es ta medu mi pamodi mi é so realite, N ta fala so verdadi, N ka ta inventa nada. Nhas kuza é kel ki N ta xinti i kel ki N ta odja i kel ki N ta pensa. I mi nhas komédia é ka so pa ri no, é pa bu xinti-l i sabe ma munti di algen ta xinti-l. Tudu dia N ta resebe mensaji di muntis algen ki ta fla-m parabéns, obrigadu pa tudu nhas sigidoris, obrigadu pa Tikai, obrigadu pa nha mai ku nha pai i pa Deus, obrigadu pa tudu kes ki ta apoia-m, ki nu ta ten un filis anu novu. E ki nu ten un feliz Natal, ki prósimu anu nu ta sta djuntu. É só na Noite Branka ki nu ka ta sta, má nu ka ta dexa di ser un grandi umorista. I mi N ka ta ruspeta ningen ki ka ta ruspeta-m. I ninhun di kes umorista ki sta la di riba é ka más bon ki mi i nen é ka midjór di ki mi. Pessoal, nu prende valoriza nos kabésa. Nu prende ruspeta nos kabésa pamodi na Kabu Verdi bu ta valoriza bu kabésa, es ta tra-u valor simé. Pa di bóda.